Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alung kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, tah jĕ khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, amăng klăm anai mơnit mông, kâo kiăng pơdŏng brơi hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, biă dah tơlơi huĭ hyưt, tơlơi blŏng bơngăt rơngot hning, laih anŭn ta dŏ amăng čar Thái, prŏng biă mă met wa ayŏng amai adơi mơnăp anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, amăng klăm anai mơnit mông, kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp anai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn mă bruă, laih lăng hrŏm hơbĭt, laih anŭn wai lăng hrŏm hơbĭt. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơlơi phrâo hiam kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania ră anai, kâo rơkâo kwưh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mă bruă sa ai sa pran, sa jua. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, biă dah mơnit mông kâo hmâo mă laih tơlơi phrâo hiam ră anai, hmâo dua hrơi anai či ñu amăng tơpul ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ čar Thái. Yua dah hmư̆ tơlơi huĭ hyưt ƀing Rơlan Lâm, công an Phạm Văn Hải, Phó trưởng Công an tỉnh Gia Lai, laih anŭn Rơlan Lâm, Thiếu tướng Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai, ñu mŭt lăm čar Thái anai, ñu kiăng mă glaĭ ƀing ană phung djuai ania, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, kơplah mông anai, tơpul phái đoàn Việt Nam, ñu kiăng mŭt lăm čar Thái anai, pơtrŭt kơnuk kơna čar Thái, laih anŭn ñu či rai glaĭ pơ anih anŏ ƀing ta dŏ anai, črăn tal dua met wa ayŏng amai adơi. Kiaŏ tui hrơi tơm brơi laih wơ̆t hrơi anai kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam kơ phung djuai ania kơ ƀing ta huĭ hyưt blŏng bơngăt biă mă, yua dah kơ Rơlan Lâm ră anai ñu dŏ lăm čar Thái. Laih anŭn hmâo kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn ñu ră ruai brơi kơ kâo Rơlan Lâm ră anai ñu dŏ pơ čar Thái met wa ayŏng amai adơi. Wơ̆t hăng Phạm Văn Hải ăt hrup anŭn mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng, kâo hmâo hmư̆ laih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, Phạm Văn Hải anai ñu hmâo hiăp bĭt hăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu laĭ či mă glaĭ abih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái, laih anŭn kiăng ba glaĭ pơ čar Việt Nam, krư̆ kơđăl taih čăm peng hơnua. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ră anai kâo kiăng pơtă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Mi, gir run laih kĕ phĭ đih tai laih anŭn pơdŏng đĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, tui duah djŏp čar kiăng djru glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ čar Thái. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi kâo kiăng pơtă brơi kơ đa phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái. Kiăng kơ ƀing ta kĕ phĭ đih tai, tui kơdŏng laih anŭn tơlơi pơhiăp đĭ kơ phung ayăt, phung kơ ƀing pôlis Yuan ngă sat ƀai kơ ƀing ta ñu či rai giăm hrơi laih met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi kơplah mông laih anŭn kâo ăt ĕp hơduah thông tin tơ̆ng hrơi glai, laih anŭn kâo hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, jing ñu tơlơi rơngot hning kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai lĕ. Hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi, yua dah hmâo ƀing tơpul kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Thái ră anai, ñu ngă kơ iăt, ngă asâo iăt kơ ƀing tơpul iăt kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ñu dŏ lăm cộng đồng kơ ƀing ta anai, ñu kiăng sĭ pơdrô glaĭ kơ ta pô met wa ayŏng amai adơi. Tui kâo hmâo mă laih tơlơi phrâo hiam, samơ̆ bruă anai lĕ kâo ăt dŏ duah laih lăm anih anŏ kơ čar Thái kơ ƀing ta anai, ñu nao tŏ Rơlan Lâm pơ trăn tơpă dih, ba nao dŏ pơ klă ƀai anih ñu dŏ ră anai ta ƀu thâo met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, kâo rơngot hning kơ ƀuh phung djuai ania kơ ƀing ta sĭ laih anŭn kiăng pơrăm lui tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn kâo ăt rơngot hning kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mông anai tơlơi ƀơ̆ng bơngăt, tơlơi rơngot hning. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, kâo kiăng pơtă đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Thái ră anai, brơi ƀing ta kĕ phĭ đih tai. Tơdah ta ƀuh kơ ƀing ñu, ta dưi pơdah hăng tơlơi hơget ñu ngă sat met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ñu rai dŏ jĕ kơ ƀing ta, brơi ƀing ta kơdŏng đĭ laih tơlơi pơhiăp brơi kơ ƀing ta, brơi djŏp čar kwar thâo met wa ayŏng amai adơi. Yua kơ rơnŭk ta hơduah tơlơi tị nạn ta ră anai met wa ayŏng amai adơi. Giăm tơlơi truh prŏng, giăm tơlơi truh prŏng, yua ƀing kơnuk kơna pơtrŭt kơnuk kơna čar Thái, kiăng mă kơ ƀing ta ba glaĭ kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh laih ta dŏ pơ čar Kur, hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn công an Siu Nhét, wơ̆t hăng công an, trưởng công an tỉnh Gia Lai. Yuan laih anŭn ñu mŭt lăm anih anŏ, pơ anih anŏ ta dŏ, ñu hiăp bĭt hăng UN Michel, laih ñu hiăp bĭt hăng trưởng công an xuất nhập cảnh, laih anŭn quốc gia Campuchia, laih anŭn kiăng ba glaĭ kơ ƀing ta, laih tơl tơlơi rŭng răng. Samơ̆ mông anai dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, ñu mŭt anih anŏ čar Thái dơ̆ng, ñu pơrŭng anih anŏ čar Thái, laih anŭn pơtrŭt kơnuk kơna čar Thái, kiăng mă ba glaĭ kơ abih bang kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ăt dŏ kiaŏ tui tơlơi phrâo hiam kâo hmâo mă, ăt thâo, hlơi kơ ƀing ñu. Laih bruă hơget ñu ngă pơ sang, ƀiădah bruă hơget ñu ngă pơ anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái ră anai. Brơi kơ ƀing ta răng, brơi ƀing ta kơđiăng, hơyua mơ̆t mlam, laih hơyua hrơi, hmâo dua klâo čô, yua dah Rơlan Lâm, laih anŭn Phạm Văn Hai ñu mŭt laih amăng čar Thái. Ñu kiăng mŭt, laih anŭn kiăng mă klĕ ta, laih anŭn kiăng pơtrŭt kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Ñu laĭ tơdah ƀing gơp ta glaĭ prăk ai ñu, laih kăk ai ñu, tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ƀing ñu met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng kơ ƀing ñu ba glaĭ kơ ih pơ čar Việt Nam. Ñu kiăng dŏ pơ čar Việt Nam tih sa hrơi sa blan, laih sa thŭn, laih mă mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu kiăng pơtrŭt kơ ƀing ih, laih anŭn mă ba nao ƀing ih pơ sang krư̆ sa mơnă, taih čăm peng nua kơ ƀing ih djai sang krư̆ sa mơnă. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn brơi ƀing ih răng mơ̆ng hrơi anai met wa ayŏng amai adơi, tơl hrơi arăng ra tua Y Quynh Ƀuôn Dap wơ̆t hăng phung djuai ania kơ ƀing ta khŏm răng kơđiăng, yua kơ abih bang ră anai. Brơi ƀing ta pơđĭ tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng pô pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Laih anŭn kiăng đĭ ai tui met wa ayŏng amai adơi. Ñu dưi mŭt mă anŭn tơdah lĕ ƀing công an mơ̆ng Việt Nam. Kơ rơkâo kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta contact nao rai. Laih iâu nao tơdruă, laih anŭn ƀing ta tŏm mŭt hrŏm hơbĭt. Laih anŭn yua kơ bruă anai met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta dŏ pioh kơ ƀing ñu nao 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 nao, laih ñu rai laih mŭt amăng tơpul anih anŏk kơ ƀing ta, kiăng pơtrŭt kơnuk kơna Thái, kiăng ba laih mă ta pioh amăng sang krư̆. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, mơ̆ng anai ta kiăng gum gŏp tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, kiăng pơhiăp đĭ, laih anŭn tơlơi ñu ngă sat ƀai ñu taih čăm peng nua kơ ƀing ta gah čar Việt Nam tih, ñu krư̆ kơđăl kơ ƀing ta, laih anŭn mơ̆ng anai ñu kiăng pơtrŭt kơnuk kơna Thái kiăng mă kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih pơđĭ tơlơi pơhiăp kơ ih, brơi ƀing ih răng kơđiăng, brơi kơ ƀing ih dŏ hơdip hiư̆m pă wai lăng drơi jăn kơ ƀing ih ră anai met wa ayŏng amai adơi. Ră anai, laih anŭn kar hăng kiaŏ tui Phạm Văn Hai ñu hmâo hiăp ƀing gơp ta, laih anŭn kiăng pơtrŭt sur kơ phung djuai ania kơ ƀing ta glaĭ pơ čar Việt Nam. Kiăng kơ ƀing ñu mă krư̆, kiăng taih čăm peng nua. Laih Rơlan Lâm ñu mŭt glaĭ dơ̆ng tal dua dơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Yua dah kiaŏ tui hơdră ƀing tơpul amăng phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆n nao tơkă kơ ƀing ñu. Kiăng ba nao djăp anih anŏk. Tui anŭn dơ̆ng mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Gah să Hbông kơ ƀing gơmơi tih. Laih anŭn ƀing tơpul să Hbông, Thắng, Chính, laih anŭn Quyết, nao hyu djăp sang ƀing pô hlơi hmâo sang anŏ dŏ pơ čar Thái Lan, kiăng kĭ, laih anŭn ba glaĭ pơ čar Việt Nam met wa ayŏng amai adơi. Wơ̆t ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ să gơmơi met wa ayŏng amai adơi, să plơi Tao Ôr, plơi Tao Rông, wơ̆t plơi Batel. Laih anŭn să Ia Rông. Ăt hrup anŭn mơ̆n wơ̆t să pơkŏn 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 ăt hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ñu ngă. Tơlơi anŭn hơdră anŭn ñu laĭ. Tơdah ƀing pô hlơi dŏ pơ čar Thái ƀu kĭ, mơ̆ng ƀing pôlis Thái mă kơ ƀing ñu laih ba glaĭ kơ ƀing gơmơi, laih ƀing gơmơi či mă krư̆. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, mơ̆ng anai ta ƀu hmâo lăn nao dơ̆ng tah. Ta kĕ phĭ đĭ hơtai, ta gir run, laih mă bruă, amăng hiư̆m pă ta thâo pơhiăp pơdah đĭ, kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ta hil kơ ñu met wa ayŏng amai adơi, ñu hil kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ta ngă sat kơ ƀing ñu met wa ayŏng amai adơi, ñu ngă sat kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih răng, Rơlan Lâm ñu dŏ amăng čar Thái ră anai, dŏ ƀơi anih Bangkok ră anai. Samơ̆ ta ƀu thâo anih anŏk ƀơi ñu dŏ, ñu dŏ lăm tơlơi kơdŏp, ñu dŏ lăm tơlơi hơgŏm. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng klăm anai, wơ̆t tơm brơi, ƀing gơp ta ăt ƀuh. Ƀing kơnuk kơna, ƀiădah ƀing pôlis Yuan ñu laĭ, ñu thâo laih ñu dŏ mŭt pơ lăm công viên, đă pơlông, laih anăm pah pơlông, wơ̆t hăng rŭk anŭn ñu dŏ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ ƀing ih, ăt răng kơđiăng, wơ̆t hăng tơm brơi tơm tih, kâo nao mă bruă, kâo ăt ƀuh kơ công an Yuan. Laih anŭn ñu dŏ pơ anai Victory Monument pơ anai GRT met wa ayŏng amai adơi, wơ̆t hăng pô giăm văn phòng pơkŏn pơkŏn. Laih ñu dŏ ñu krăp lăng sŭ čŭ kơnăl met wa ayŏng amai adơi, kâo krăn jing sa čô đah rơkơi tơdăm, laih công an, ƀiădah anŭn kâo juăt ƀuh kơ gơñu pơpă, bằng phim ƀiădah pơƀai anŭn met wa ayŏng amai adơi jing ñu. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai brơi